mayambu ahanamuktada patholiklamna ikok nonna taram nokchari lok leho khara leikibana wadi thabasu sangnai bangam kidre asigidamak tabidabasing ngakpigani hauji aikhoina mapur galakchadi aikhoina lepalaitana thajaramba aikhoigi wari paringda aina bu hero oradi 13 suba tangka ngasiga 13 suba tangka asidana wari sina kari ba hairiba kari oriba habado mayam puna mangna wari sitarga mukhanguna rasi hojik tabirasi aikhoina pujarak warida aina bu hero oradi 13 suba tangka dipak nangan thoida phubada mahak karimata khomde wasu amata haide sena khola dunadi thawai nungaita hing kabe aduga dipak su amuk ngan thoida thema su tawde themagi mahutta ngan thoida handana ngangli jairi tabada nungaita ba athiba wahi kaya ma haduna dipak na hanjin magnu pi ngan thoida ngangli makhoi ani ne khanariba makhoi ani na tawriba singadudi dipak ki mamaga mapagadi karimata khangde tade aduga nga thoina su mamaga mapagada khangan kide dipak na sauna kanna ngala ko batamda nga thoina harame ima khoi takhini tamna ngangbiyo ima khoi tarabade amu nungaite nana nganing balerebasu phuning balerebasu adum phubiyo adubu nana kanna nganglabadi ima khoi tagani adum ngangbiguna hadunadi nga thoina tamna magnu pa dipak ta hairi dipakti magi thamoida sauningba nungaitaba henkibagida khangde nga thoida ngangbadi lepte aduga amuksu ngangna ngammi habigi matagum magi nupi nga thoida mamaida thajenba khongpana kawbu phawba adum yawe numitugi numidang adudi nga thoi tasena muk thamoi kaiki magi nupadabadi kashum haiba ngamdrabasu magi thamoi nungda penjadaba kharadi adum leiki matau asumna numitugi numidang adasu adum hauki nonga lakle dipakti hanagi hanane mana tokiba thabaksing amata hongba leite mamanaba singa pullaga jor chanaba ngawba langba haibasina magi mathoni yumgi thaba ingkhang mateng pangdaba yumda kari tawri aigi nupina kari honari imaga babungana kari tawri haiba phawba kari mata thawa sadabane mapana hairasu mamana hairasu mangonda hairabu khudimakse dipakda osinaraga adum khanne marai yene asimang na maram oraga magi mamasu mapasu dipakta ngang basai base tallabane aduga magi nupi nga thusu amu mapuroi bine haduna su wa haiba talle wa hairubaga mangon usilaga khumba ngammi haibagi matagum khutharakpa kayaduna nganthoi karimata haide adum khange mabu pokpa mamana phone tora kumatamdadi awabu khudimu losillaga nungaina leiri haduna adum tamme adubu nganthoi tasenama nungaitabanadi khamthenglabani magi nupaga wari sanaba yadaba saruba khudingi mangon hekta matainaba phuba saiba ngangba kaya ama tawbasina nganthoi kari upai tawne masi punamak aigi laibakini haduna khandokpa taribra dipakki mamaga mapaga nasu masanupada ngangba yadabadagi magi nupi nganthoida makhoina haire ibema dangi nupase nana khara seno nangna haidrabadi yagani haba thajade ima khoi babu khoinadi phana kana hairabane adubu ekhoina haiba khudimak magi napada hapte thawa sade nangi dinupane nangna hairagadi yagani nangna nangi nupase khara seno haidunadi nganthoida haire nganthoina khumme ima aina su phana kana haire adubu aina haijabasu magi napada hapide magi thokpa dum tawraga lei kadi haigadabano ai haifam khangde ima mamana khumme punamo orbasu mahakse nangi nupane nangi nupa senaba nangi nupabu phanaba honaba haibase nupi nangi dina thudangne asumna harakpadane nganthoi amuke hena matha sariba kari pambai toraga magi nupabu themsige magi nupabu gyan tansige haduna nganthoina tatana khalle bakhoigi imungbudi chaba thakpa watte nungaina le adubu leminariba magi nupana wari sanaba yaraktaba magi thokuma torokuma tamasida nganthoina karamna nungai thokna legani nungai taba wakhal kaya ama khanbasina ma khojikti sapham babu kairakle yumthangdaba singi minasu nganthoida haramme ibema nangse yum palakpada ngairinge matamdadi yawna phajaramme adubu hojikti nakse bayang yamna tasille
nasaksu phanayamna hongle nangbu kari kari tawraga hadunadi thangnabasinggi misingna mabu nusibadaga hange nganthoi su makhoina adumna halakpada ikaibadagi khumbam khangde magi thokpa ngamnabadi adum khumme ngathoina tamna khumlakki hakchang khara nungaitabadagi mayang khara tabane khara leiraga masana fajanida asumna haduna magi machin madagi khumkiba tarbasu thamoinungdadi nungaitaba ikaiba kaya amadi adum phawe nuksibiba amaninasu nganthoi da haire nganthoi nangi nupase hana pakhang waringa matamdadi yamna phabagum uramme adubu hojikti nupi thikibadagi naw chawribra nungai thokpa helibra khangde masida phamlaga warem ngangba jor sanaba kaya amadi adum tawe nangi nupase nang sukara hayune mase nahane asumna phamlaga leibase tawsu to honingde atopa mina uragasu yamna phajadaba thabakne nana khara hayu haduna ngathoida maharakke yumthangnaba lekai gi mina phawba adumna wari sarakpada nganthoi amuke ne gaire hadun de khumlamke adubu wadi mata makha taramdana yumda lakhe mahak yumdi gi thokko phawba talle kari gi talleba magi nupana ngausinrakpa oktaba thabak kaya ama torakpa aduga magi nupina haduna nongbuta hanna yengdaba numidagi matam amadi ayuki matamda khaktani chak chaba matamda magi nupadi pangna halagliba atai matamdadi yumgi makhada ngakta leiba natte asidani nganthoi hena thawai chakiba nungaitaba kaya asina sakum kairiba numitugi matung marini mangani lerega nganthoi gi apokku mamana hayeng lakke haduna machanupi da phone torakhe pawadu harakpadagi nganthoi su yamna wakhan nungaina numidangi matamda magi nupadi bagda hayeng do akhoi malakani haye aduna ngara kaino ma thongse haduna yamna phasna wari sakhi adobudi bagti thawa sade nakhoi thokpa thongo aidi khangde aigidi yamba yamdaba matum ama ni khak thalamo nganthoi na ma hange kaino nang haidubo hayengdi chathokpi gano ima khoi lakpanina nang leitabado nungaiteba ngadu su nang semgudabane babung semadu su nungai roi dipakna kumme noi mala ke dorage nakhoi dum thengno ai yawdabu su yagani aruba thabak lakpadi natedana chumna nang unang mag lakpane ai leitrabu su yani asumna hairakpada nganthoi kadi haduna khumgane nganthoi su magi nupada phajana themlaga tamna makumme tamo nangna hainingba haibiyo toningba tobiyo adabu hayeng numit asimatangdi nahak chathokpigano ima lakku matamda nang amu leitrabadi wakhan nungaite tamo nang hayeng matam asitangdi thopigano haduna nganthoi na phajana haije adubati bakti thawa sade tipakna khumme aina tawningba tawba aina chaningwa chatpa matamda nang aingonda athingwa pirakano asidi ai kusini aina tawningba tawniye nganthoi na mukhumme tamona tawningba tawbada ai thingde adubu phataba thabak tawbadi yaroi aise tamogi nupini tamona kari tawri kadai chali habase aigisu senabagi hakle aduna tamona thaleba kongthak kudima asub manatte aina senabagi yamna sauna hagle tepuna kumme nangi hakleite aina tawningba tawbada nang ningona senabiyo haide wafam thokte ngauning lekusi nungaining lekusi aigi apamane aina nangbudi wahalagdi thamdedana ngathoini kumme asumni hingba posi mahing asidi ai waraga hingbane hena phai karigino aina haibda tabiroidaba aigi wabu yabiroidaba orabadi tamona aibu karigi lobiri aibu karigi lohongbiribano dipakna kumme o nang hairise hayeng nakhoi ma lakane aduna aisi yumnigi thokpa yade asinine ngaikhone ai wama hange nangi namase VIP ra natraga nangi namase mantri raba prime minister raba nangi namase nganthoi ngangbu yai haduna su pangang da ngangano ha yamna wana sara helaga lengadaba nangi pusiedo aina kan bidibase nangi di narabu pharabane nakhutuna nangi laibakto tap paragi yengo nangi pusise kayam pharabano haduna jimi hairibanu paduda nang leramba tarabadi khara lerega nangsu insang na piyon bado salam lagadabani yarese tumo asu tumage hayeng nangi na malak bado babung ko ima khoi
नखोई अदुम चाव अइदी अदुम थोखिनी होरेन चाक चारम ताई मतमदा अइना हलकपदबुदी थेंगनरगा थेंगनरे करिगुम थेंगनदरबदी अइ खांगदे अदुगा अखोइनी असुमना हाइनै हादुनसु नंगी अपोकपि नमादा वरी साबि यारोय तंबि यारोय करिगुम तंबा तारबदी नंग अइना केदौगी येंगो असुमना दीपकना वा अकनबा अमनि हारकपदगी गांथोय करिमत खुंबा ngamdre मागी थम्बोनुंगददी नुंगाइतबना खम थेंगले हौजिकती मखोय अनि तुमले गांथोयदी तुमथबि यादे मागी नुपाना मंगोंदा उसित उसितना ngang चैबा कया अमा तौबा अदुगी सुमतक्ता गांथोयगी अपोकपि ममाबु पल्लगा ngang चैबा कया अमा तौबसिना गांथोय थवाय यामा नुंगाइकिदे तुमना तुमना महक पेंदबा नुंगाइतबदुना हिंग हिंगना कब्बे मतम अदुदा दीपकना मंगोना थेमगी महत्ता अमुकसु ngangle थुथु तौनुको अइना कसुम नतबदा नंग थाजिलकदोरे तुमिना तुमो अदुम तोरकनो नंगना यामना कपकदबा ओरगना चलो कदाइदना मुतुमु अइगी नाका तुंगनो असुमना अमकसु अकनबा वा अमनि हारकपदगी गांथोयना थवाय नुंगाइतना कपलबसु दीपकना तातना बहादुना लोना कपजे यामना वाना लेले नुमितुगी नुमिदांग अदसु अदुम हौकी नोंगालकले नोंगालक मतमदा अयु अंगनबदा गांथोयना मागी नुपादा अमु फजना हाइजे तामो नंग असेंग थोपिखिनो ngaado nang naruga sembiramo aduga tamo thokke hairabsu thokpiyo dipuna khumme gathoi akhoini kaida khanna asiga wari se sase hairabno babung khoi mangda asiga wasa hairakano babung thokpa tawjani engwadu wam ta hairakano hairadana karigino nang nadu yam ikai khangdri basibo yare chalo nang thokpa tabuk tawruro aishu eg tabuk chalage asumna hairam laga dipak tuminna sum thokki हाइफम तफुम खंगदना गाथोय अदुम लेहोकी गाक्तंगी मतुंगदा दीपक मबा चलए अदुगा गाथोयदा हंगे इबुंगदी कदाय चखरे गाथोयने खुमे थोखरे इमा ममा नम खुमलए हाइमा गादो लरगा सेमलम हादुना नंबु करिमता हाइकिदबरा गाथोयने खुमे इमा अइने फनकना हाइजबने अदुबु मादे हाइनदे नखोय थोकपतो हाइरमलगा अदुम थोखरे ममा नम खुमे ओ ओथोकपनिदा अइगे चासे फरे फरे नंग बाबुंग थारगे अदुगा गादु लहोलगे नखोयगी इमा खोयदो कैमगना लाकने हाबगे गांथोयना मुखुमे खंगदे इमा खरंगना दिलाकदब माले ममान हाइरे अदुदी नक्सु तपु लोसिलुरो अदुगा तौगदब थबकसिंगसे पुनु लोसिलसि गादुबुदी नंग बाबुंगनो ओइना लरुरसुनो असुमना हाइनरिङै दीपक मपादुसु तोरए मपाबुंग नंगा थोयदा हंगे इबुंगदी कदाय चखरे थोखरबरा गांथोयन कुमे होय बाबुंग थोखरे मपाना मखर साउना कइनो माना खलिसिबो ngasiगी नुमित असिदी नखोयगी माखोय लागने हाइरे अदु होय बतारबदी nga semba nga लौरुबदु मासु खरे तौबु याइदना गांथोयन कुमे अइना सुफना कना हाइजबने बाबुंग अदुबु अइना हाइजबसु थवा साबिदे अदुम थोके मपाबुंग नम हाइरे मसिगा अंगांग से अइना नोंग सरपु नुमिता मा सोइदबने लमने हेलिबा मीना वा हाइबा मतमदना थवा साद्रिबा इमुंग मनुंग खनबसे अतोप युमथंगनबा सिंगना उरगा लेकाय कुमै ओइगनी मीना उसिखरे खनबदगी अइना तुमि लेबिबने अदोबु नोंगि नुमितदी मा चै चाबा हाइबसे सोइद्रबने असुमना खरे साउना हाइरमलगा मपा अदुसु ngalu chakki गांथोयगा मागी ममा अदुगसु थब इंखांग अतै लोसिनबा याबा कया अमदी लोसिलगा लेहौरे चाक थोलिङै मनुंग अदुदा ममाना गांथोयदा असुमना हारक्की इबेमा पोसै अमनि वालेदना तौरिसिदे नंगी थबकसिंग असे ऐ लोसिलमगे नंग अमुक्ता चलुसो पोसै खरा लेरओ थाव बतल अचौबा अमसु यौरओ अदुगा मरु मरांग जिरासु खरा याम लेरओ से पैसासिदा लेरे गांथोयसु हादुना पैसा अदु पुरगा दुकान तम लाखे दुकान जौरे दुकान जौरबा मतमदा मागी लेगदब पोसै सिंग अदो पुना लेरिङै मनुंग सिदने जिम्मीगी ममासु पोसै खरा लेगा हादुना थोंगाल मुथरक्की दुकान मपादु यरकपदा मखोय अनि पुना थिनक्की गांथोयदी जिम्मीगी ममादु उबा मतमदा याम इकायरमे तुमिना सुमनो तक्की गांथोयगी मयेंग ताबा मागी सक्तम अदु उबा मतमदा जिम्मीगी ममासु
angakpa ma phawre nganthoi gi maithongda munna yengi aduga nganthoi di adum lontharaga leire Jimmy gi mamana nganthoi da tamna hangi ibe ma nganthoi nangbu nungai de bro nganthoi su ikai rap tauna tamna khumme nungai di ima da nungai de bra mamana ma khumme ekhoi su wai haibadi yadabanina adum hingle ado nangbu handakpu nasangam da yawra nangse mayang yamna tabagum tawe hana uki masaktam madugadi iman manadre yamna khene phana phajaba ichane nasangam da baka yawrubra nangbo nganthoi su ikai na walo laga khumme hoi ima lehu khara tokhibaduna hakchangse mayang yamna takre ima Jimmy gi mamaduna makhumme nungai na leyo na yehan biya banate nakhoina nungai na leibasini ima khoina pamjariba nangbu kadi leiba laklibano nganthoi na khumme akhoi ima khoido lakani haye adugi posai khara wale haduna ai leiba lakpane Jimmy gi mamana mu o ima khoi lakani haiba ima khoido luna tobiyo makhoina lakku matamda harau tobi gadabani ko nakhoi ima khoi lakpanina nga thongada boramgani depona nga semobra wahaido harakpadani nganthoi khupam khangde mahangna ambukasu walo laga tamna khumme Jimmy gi mamasu ngihaktang di tumina lerame aduga muk tamna haire ibe manganthoi nungaina layuko nakok phawu chikanu nakhoi gi ima khoisu udaba kuire wari sakhidaba pau phona kidaba su matam yamna kuire asumna nganthoi amadi Jimmy gi mamana wari saringai matam sida Jimmy su magi gari macharu tolaga yumlomda halakki nganthoi di khara labna Jimmy na gari thorakpado ubudagi mahakti tumina leitholaga tungolaga lekki Jimmy su gari thoroga lakpa matamda magi mamada ubudagi gari du khame aduga magi mama ba kore ima nangi sa lamba sanado aina parak labane paisa ju puna piram labane ai ngasidi paisa khara phange nga achob amsu lerakpane ado ekoi jak thongraba thongdadi asinga chi thonglasi ima ai semoge nang pusai leiba lairo mamana kume pusai khara leite haduna leiba lakpane Jimmy nam kume phare adudi ima ai jangamage nang laklo ai nga che semlamge sana sidi nang adum lahorage re ima mamana kume nang adum pairo yumthalamlo ai lagadabane Jimmy su haina khumki aduga mahak sujikti gari thoraga yumtama sakki Jimmy amadi mahak mamagi yamna chamba wari khusana du tabada nganthoi di ikai behen kibana tumina dum no tharaga leki mai phabo ontorakide mayamba aroibada amukana khurumjari mathangi takakta wari sana kari tholaga ba mayam puna ngai minarasi